ivusa umunye emakhosini osayela ingoma ayibhalelwe ngomasikandi ngokuhlanganyela bekhala ngesihlava sokucongwa kwawo. Lokhu kubonakala engolosini eGreyville eThekwini esidlweni sokusihla samakhosi esifundazwe ebesenziwe ngumnyango wezokubusa nokubambisana izindaba zomdabu uNgqongqoshe Mkhuzane Bongisithole Mloyi egubha-ke inyanga yokuzigqaja ngobuzwe bethu. Le ngoma yethulwe-ke ngabaculi phambi kwamakhosi baze-ke bayiphinda kabili beyicula baze bathula ngenhloso yokuveza kwabo yokuyenza kwabo. Le ngoma ihlanganisa uThokozani Somnandi Langa useluleko Dumakahle Nkosi uGadla Nxumalo noMthandeni IGcokamelisha Dumakahle. Say